Ompi Tipramotha Block President Sanjay Jomatia Lua Jimabai ini General Meeting haikane South America Sanjay Jomatia ini Belakeno Tiprashani Manthai Sokterokno Tui Ogli Bubagra Khora Chung Kharang Ti Chanani Salsaya Salsa Thanglai Chinai Hini no tini O Chobarokno Tui Bo tini Hastini Lukurokno Bo Kokosarkha Tei Ompi Adi Block ni Tiprasha Luku Jaknai Rokno tini Dofani Bagi Samungtangi Tongnai O lukurokno bo okokno pasarkha phaidi chungtini jotono yapri kaichakai tini bubakrani loge thanglai greta tipralen tiprasa ekot aba herokno ti kharang ti salayano phaidi jotono palbak chakai chungtini kono pati khayawi haikeba tini o tiprasani kharangno ti saoino ogli bubakra khara kharang ti sajaknani thangi tongo phainai salrogo phaidi jotono yapri kaichakai yapri selai chung o chobano ya karya khaino tini o chobano mosok lainani bagai hekeba tini titi edisi chongmari bo haino ganar ongwi tongkha o titi edisi chongmari wa joto tiprasa thancha khai tini hasini Tipramotha Block President Sanjay Jomatia tini okokrokno tui bini warriors lokno hekeba bini senkrak rokno tini okokrokno South America Sanjay Jomatia Tipramotha senkrak rokbo tini kha nangjak lai phaidi chung bo haino ma haikeno buini ayang uyang nungma haikeno chung salbat korea khai kamika sawi kokpi lai suwano dofani bagi joba khainani haikeba dofani bagi chung omo haikeno joba khaino sini o joba rokno tini manthai sokre rokno nanani bagi chung joba makhele sinai tini borok bahaino tini o senkrak rokni bisingti o kokrok sajakmani tini ni o general meeting go phaisok oikha ompi adi block ni tini ni o general kokcha pandawo phaisok oikha ompi adi block ni MLA Pathanlal Jomatia tei logyo phaisok oikha ompi YTA president Devasis Jomatia Sanjay Jomatia aku songrok phailaino tini bo pandano kahamke songsawi riwi tini paithak ni kok kasar monggo borok kok kasar lekha tini abono MLA Pathanlal Jomatia bo okokrokno saka tiprasa lukurok tini thangli thangnan bagai jotono samung khailayo jotono kharang ti salayo phiaba tini nangmani jagawa sogiya chung phaidi chung nangmani jagawa thangi tini bubagrano logir layano tini MLA Pathanlal Jomatia bo okokno kasarka Tipramotha